Hello, a dam kim tek dingin hong lamen ing. Kei ka min Thawn Nu hi. Kei pen Bowling Green Zomi SDA Church pan hing. Tukal September kha ni 2, 2023 i gamdang tangthu zak ding pen khamtheih guihtheih zuakna pan cih a thulu hi. A genpa pen Merrick hi in ah, amah pen Poland gam pan hi. Matthew, Martin le Merrick pen sangah lawm hoih pente hi uh hi. Sangah kitot kilaina a om simin ah hih teng thum hong kihel den uh hi. Tu-in Matthew si khin ta a, Martin pen kum 7 thong kia hi. Merrick ahih leh nidangin guihtheih khamtheih zuak ngei hi mah ta se leh, tu-in Poland gamah Seven Day na khangno makaipi khat hong sem hi. Merrick pen khanglam Poland gam tapidaw innkuan khat panin khangkhia hi mah ta se leh, kum 18 a phak ciangin ah a lawm ngaihnu in hong taisan ahih manin, a lungsi lua mahmah ahih manin ah guihtheih khamtheih lamah hong pai hi. Pasian kiangah thu ngenin ah hi ta mah sa leh a lawmnu hong kileh kik lo ahih manin ah a lung hong si mahmah hi. A thunget khempeuh khawlin ah guihtheih khamtheih hong zatna panin a lawmpa hi Martin tawh hong kithei in, amah in ah guihtheih khamtheih zat bek hi loin zuak dingin hong zol hi. Tuate hong zuak uh ciangin ah hong lawhcing mahmah ahih manin ah sum tampi hong ngah hi. Hih nasep na sia hi lo maw, sum tampi nei ka hih ciangin ah pawi tampipi kham thei ta ning e, ci-in Martin in ah hong ngaihsun hi. Kum nih hong val ta in ahi zongin kuamah amah pawi ah hong pai lo hi. Tua hi ciangin amah in 2000 kum in ah a pi kiangah hawh dingin hong khensat hi. A pi in ah hong hawh ciangin ah a pi inn lim ah pen lim khat hong lim et pha mahmah hi. Tua lim pen Topa Jesu lim hi in ah, aman hong tua a et kawmin hong ngaihsun in ah, ken Topa Pasian ka up loh hangin ah amah pen mi hoih mahmah khat hi, ci-in aman a neu lai-a Lai Siangtho a sim ngeinate panin ahi zongin ah hong phawk kik hi. Tua ahih manin tua ngaihsut kawmin amah in, Topa Jesu mi hoih mahmah khat ahih leh kei mi hoih mah ka hi hiam, ci-in amah le amah hong kingaihsun kik hi. Hong ngaihsut laitakin, hi mah hi, nang pen keimah tawh a kibangin hoih hi teh, ci-in ah awging khat za hi. Tuni dongin tua awging pen kua hi a, kuan amah hopih hiam cih Merrick in hong thei lo hi. Ahi zongin tua awging hangin Topa Pasian om takpi hi, ci-in limtakin hong thei hi. Ni tampi mah hong kheng khit toh tak ciangin ah mailam en thei numei khat tawh hong kimu uh hi. Tua nu in ah lai neute hong zial in ah, tuate lakah khat hong la in ah, leitung bei ding hi ta hi, mi khempeuh in thu nget ding kisam hi, leitung kisia ta ding hi, ci-in ah hong gen ciangin Merrick in lamdang hong sa in ah, bang hun ciang hong bei ding hiam, ci-in dong hi. Tua nu in tu zawh kum khat limlim ciangin leitung bei ding hi, ci-in Merrick hong gen ciangin Merrick in tua um hi. Tua a kipanin Merrick in bangci bangin leitung hong bei ding hiam, ci-in ah hong thei nuam mahmah ahih manin Lai Siangtho hong sim ta hi. Mangmuhna hong sim ciangin ah tel thei mahmah lo hi. Ahi zongin lungdamna thu hong sim a leh mite in lungdam takin ah a nuntak theih nadingun vantung gam pen Topa Jesu in bawl in ah nei hi, ci hong theih ciangin lamdang hong sa in ah tua vantung gamah amah hong a lut theih nadingin ah hong lamen mahmah hi. Tua ahih manin amah in ah a lawmte tawh khatvei mawtaw sungah an a nek laitakin ah mawtaw toilet vang panin ah Sign of the Time cih min nei laibu zuakna khat hong galmuh uh hi. Amah zong, aw, ka Lai Siangtho simnate ah leitung tua bangin hong bei ding hi, cih sim kha ahih manin hih laibu zuakna sungah pen bangci bangin hong bei ding hiam, cih om kha ding hi, cih lunggulhna tawh hong pai hi. Hong pai ciangin ah tua taka laibu zuakte in tua bangin mailam thu ding thei nuam na hi a leh Kidona Lianpi laibu om hi ven, ci-in ah Merrick tungah Ellen G. White lai-at hong pia hi. Tua ciangin Merrick in tua laibu pen hong sim in ah, hong sim ciangin Jerusalem khua panin ah, khua kisiatna panin Topa Jesu nihveina hong paikikna ding dongah tapidawte thupiannate hong sim ciangin lamdang hong sa mahmah hi. Lai Siangtho sungah a sim le online pana a sim thute tawh zong kibang hong sa hi. Tua ciangin zan khat lupna ah Kidona Lianpi hong sim laitakin ah a lungsim sungah, hih laibu ka simna in ah khuavak ngah hi lo ka hi hiam, ci-in amah le amah hong kidong hi. Tua hun sungin ama tungah i meibap khat om ahih manin tua meibap pen second 10, 15, 20 cih bang ta in hong phe leplep hi. Hih dan piang ngei lo ahih manin amah zong hong patau hi. Ama muh theih pen ama lutunga khuaphelep a bang meibap hi napi in ah, tu-in ah kei lungsim sungah zong kei zong hih meibap danin tang thei ing ci-in ah kitelna khat hong nei hi. Tua pen ama dingin Pasian dawnna kitel mahmahna khat ahi hi. Ama nuntakna buppi ah Topa Pasian in amah a itna a theih masakna hong hi pah hi. Amah zong khukdin in ah, Topa Pasian aw, nang hih bang dan na hih leh nangma adingin ka nuntakna hong zang in ci-in thu hong ngen hi. 2017 kuma note Sabbath 13 na sumpi uh tawh Poland gama Hope Channel hun gel nadinga kizang TV studio inn leina lam nadingin nong huh man un lungdam mahmah hi. Seventh Day Adventist, Poland gama Seventh Day Adventist ah Martin in ah khangno makai khat a sep zawh kum tampi bek tham lo in ah Hope Channel Poland adingin manmanin Pasian thu a gen pastor khat zong hi hi. Tukal i gamdang tangthu zak ding tua teng hi, ka lungdam.